Kjenn jie junt väastalen, waut wudd met eene Persoon passieren, wan dee aule Dach en sien Läwen wudd dise twee Dinja doonen? Doa storf irjentwäa, ooda es wäa sea krank, ooda es wäa een Accident jehaut, es wäa sikj dootjesupen, dan saj wie, daut haft soo sult. Daut es eent von de domste Dinja, waut wie aus mennonitische Kultua ons mol, ooda Menschen ons mol han utjedocht, daut wie, wan wie nich wellen Veauntwuatunk nämen fa waut wie jedonen han, ooda wie wellen nich Veauntwuatunk nämen, om onse Omjäwunk endren, wan doa dan domme ooda schlajchte Dinja passieren, dan haft daut soo sult. Wan doa waut goot jeworden es, dan hab ekj daut jedonen. Wan doa waut doamet passieet es, dan haft daut bloos soo sult. Weet jie, sea weinich Dinja, waut doa passieren, dee han bloos soo sult. Wie läwen en eene Welt, wua wie een Utkomen seenen von Dinja, waut wie doonen, von Entscheidungen, waut wie moaken. Waut ekj vondoag doo, daut woat een Unjascheet moaken aun waut ekj morjen woa doonen, waut ekj morjen woa han. Un daut es interessaunt, daut sea, sea väl von de Dinja, dee han nuscht met to doonen, daut daut haft soo sult. Wie sent en eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen kjliene Aunjewanheiten, groota Endruck. Un wan jie fa de latste poa Sindach sent jewast, dan weet wie, daut wie vetalden von, well, de ieeschte Sindach von woo wichtich daut es, daut wie ons lieren rajcht to denkjen äwa ons selfst. Un wie vetalen von de Aunjewanheiten, waut Jesus haud, väajet Mol dan vetal wie von schlajchte Aunjewanheiten, waut wie wellen ut ons Läwen rut. Wiels wie seenen Menschen aulawäajen, uk en de Bibel, daut dee hauden schlajchte Aunjewanheiten un daut kjeem opp een Enj von Läwen schlajcht ut. Un vondoag woa wie sea praktisch no kjikjen, woo kjenn wie goode Aunjewanheiten nich bloos lieren, oba woo kjenn wie ons dee lieren to moaken. Oba ea ekj daut saj, well ekj noch eemol sea kloa een Dinkj sajen. Wie vetalen nich von een Deel goode Dinja em Läwen doonen, soo daut wie een Dach woaren een grooten Himmel jewennen. Wie vetalen nich von een Deel kjliene Aunjewanheiten em Läwen ooda goode Woakjen em Läwen, soo daut Gott die saul met eemol sea leewen. Gott leeft die nich doano aus waut du jedonen ooda nich jedonen hast. Gott leeft die doano aus waut, ooda wäa hee es, un hee es Leew. Wie sent jeleeft, hee es fa ons jestorwen. Un wan hee die vejäft haft, opp dän Gloowen woa wie goode Aunjewanheiten moaken. Wie wellen eene goode Famielje moaken, wie wellen eene goode Welt moaken, wie wellen eene goode Kjoakj moaken, wie wellen eene goode Omjäwunk buen, doa wua wie sent. Un daut es von waut wie räden, wan wie räden von goode Aunjewanheiten. Un daut woa wie nich derchenaunda kjrieen. Wie säden väajet Mol gaunz kort es dit, daut wie han aula een äwareent Ziel em Läwen, ooda meist aula. Un waut ekj doamet meen, es, wie han onjefäa een äwareent Ziel. Wie wellen daut morjen bäta han aus wie vondoag han. Wie wudden jleichen morjen mea Jelt to han, jesunda to sennen, bätre Vehältnisse to han, veleicht mea Frind to han. Wie wellen morjen bäta han aus wie vondoag han. Un daut es interessaunt, woo väl Menschen een aundret Utkomen han aus von daut Väanämen, waut dee han. Dee han sikj väajenomen, dit Enj to han, oba dee komen hia han. Daut es välmol nich wäajen daut dee nich daut Ziel han, daut es wäajen dee nich han de Aunjewanheiten jelieet doa han un woo kjenn wie een bätret Utkomen en ons Läwen moaken. Un daut interessaunte Dinkj es bloos, un dit es sea eefach, wie han rein aula Aunjewanheiten. Aula von ons. Un wan ekj junt wudd froagen, waut jie vondoag zemorjes deeden, von aus jie oppwuaken, bat jie hia vondoag sitten. Ekj sie mie ziemlich secha, daut de mieeschte von junt han meist krakjt daut jedonen, waut jie väaje Sindach deeden. Un de Sindach ver däm deed jie uk meist krakjt daut, waut jie latste Sindach deeden. Un de Sindach ver däm uk aul. Onjefäa daut selwje. Wie doonen jewesse kjliene Dinja aundasch, oba wie doonen de Dinja en eene Rund. Wie doonen, waut wie väaje Sindach deeden vondoag un näakjste Sindach veleicht uk. Un wäajen daut wie Dietsche sent, dan bliew wie noch bie waut wie jelieet sent, un waut wie onse näakjste Generations uk noch lieren un waut wie doa bliewen, nich? Wie doonen Dinja, soo aus wie daut jewant sent. Diene Woakjeldoag gonen onjefäa äwareen. Von Mondach, Dinjsdach, Medwäakj, Donnadach un Friedach. Ekj sie mie ziemlich secha, daut de mieeschte von junt, dee haben onjefäa eene äwareene Routine von Mondach bat Friedach aun Zemorjes. Onjefäa. Doa sent jewesse von junt, dee haben eenje Doag schauft jie waut aundret, daut es een kjlien bät aundasch, oba wan jie oppstonen, doo jie een Bad oppmoaken, doo jie een Täne borschten, doo jie, waut doo jie? Wie haben aule Aunjewanheiten, eenje sent domme, eenje sent feine. Jewesse von junt, jie stonen zemorjes opp, un junt jeit daut domm oppstonen, wan jie haben too weinich Schlop jekjräajen. Jie haben goot mäajlich bat Klock 12, 2, 3 jun Phone jehaut un äwa aundre Menschen äare Läwes jeblädat. Dan kjrie jie jenuach Schlop, dan zemorjes, dan doo jie 20 mol en Snooze-Button drekjen. Un dan flie jie ut däm Bad un jie weeten nich, wuarom jie lot sent. Un dan kjrie jie nich Täne jeborscht un de Mietz mott flieen un de Kjinja kjrieen utjeschräajen un du west die noch Täne borschten, oba du kaust nich, dan flichst du noch daut latste Bät holen, waut opp dän Desch liggt, un foadich nenn, un best wajch no Oabeit. Dan best du bie de Oabeit un kjeena jleicht die doa, un dan kjemst du no Hus un kjeena jleicht die tus. Un du weetst nich, wuarom jan daut scheena jeit aus die. Ekj jleew, daut woat bloos han soo sult. Daut woat bloos han soo daut sult. Right? Eenje aundre, dee haben Aunjewanheiten von, doo nu seenen, daut dee woaren jenuach Schlop kjrieen, wiels wie weeten, ons fält daut. Un dan woa wie zemorjes oppstonen. Dan kaun ieescht zemorjes, woa wie to Jesus good morning sajen un to onse Partner. Un wie woaren met Fliet een feinen Dach buen. Wie woaren, ekj weet nich, veleicht ons Bad oppmoaken, Koffe moaken gonen. Ekj weet nich, waut june Routines sent. Veleicht waut Feinet sajen to june Fru, Maun, to june Kjinja. Veleicht hab jie eene Aunjewanheit, daut jie aum Desch sitten toom Äten un nich eena doa veleicht un eena doa veleicht. Waut sent june Aunjewanheiten? Veleicht hast du eene Aunjewanheit, wua du Dankscheen sajchst fa daut Äten, ooda veleicht jeist du diene Fru halpen daut Äten moaken, wan jie daut mäajlich moaken kjennen, daut jie Fru halpt Freestikj moaken un jie dan toop Freestikj äten. Nu see, waut diene Aunjewanheiten sent. Some sent domme, some sent goode. Wie haben aule Aunjewanheiten. Oba wist jie daut, daut onjefäa 50 Prozent ooda meist 50 Prozent von aule Dinja, waut wie derch dän Dach doonen, daut sent bloos soone Dinja, waut wie nich met Fliet doonen, dee doo wie bloos wäajen jistren, deed wie aul soo daut un ieejistren uk. Daut sent Aunjewanheiten, waut wie nich met Fliet jemoakt haben. Un ekj jleew, bie ons, aus ekj daut saj, bie ons Mennonites, like, es daut väl oaja, because wie haben noch emma daut, waut onse Elren, onse Grootelren un dee äare Elren, dee äare Elren deeden, wie bliewen bie waut wie jelieet sent. Un soo, ekj jleew, bie ons es daut väl oaja aus daut. Woo väl von de Dinja, waut du derch dän Dach deist, deist du met Fliet? Nu, ekj well junt een wichtjet Dinkj sajen vondoag, un daut es dit. Wist jie daut, daut erfolchrikje Menschen, daut meent successful people, soone waut doa erfolchrikj em Läwen sent, un et es wichtich, daut jie daut hieren, erfolchrikje Menschen doonen daut bestendich, constantly, waut aundre Menschen doonen opp Jeläajenheit. Soone Menschen, waut successful em Läwen sent, dee doonen constantly, bestendich dee Dinja, waut jeweenliche Menschen bloos doonen opp Jeläajenheit. Wan mie daut pausst, dan woa ekj, wan mie daut nich pausst, dan woa ekj nich. Un daut meent, de gaunz mieeschte Mol woascht du daut nich doonen, wiels daut mieeschte Mol pausst daut nich. Because du hast too väl aundre Aunjewanheiten em Läwen, du kaust nich met Fliet goode Dinja doonen ooda goode Aunjewanheiten moaken, because du woascht daut bloos doonen, wan daut pausst. Erfolchrikje Menschen, ooda successful people, dee doonen daut bestendich, waut aundre Menschen doonen opp Jeläajenheit. Un daut es een sea, sea wichtjet Dinkj, waut ekj wensch, jie wudden en Denkj hoolen. Nu, wie haben de Bibel voll von Jeschichten von Menschen, waut doa nich goode Aunjewanheiten hauden, oba uk soone, waut doa goode Aunjewanheiten hauden. Soo aus wie väajet Mol von vetalden, daut Simson, dee haud nich sea goode Aunjewanheiten un daut kjeem sea, sea schlajcht ut fa am. Un wie haben eene Häad soone Menschen. Du kaust meist jiede Jeschicht, waut du läst, woascht du een ooda een poa soone finjen. Oba dan hab wie soone Menschen, waut doa Erfolg hauden un waut doa een Dach waut Grootet em Läwen deeden. Un daut es interessaunt, wan wie Jesus sien Läwen bekjikjen, wan wie Josef sien Läwen bekjikjen. Josef, dee wia een Dach de jratsta Jung unja däm Farao, waut Ägipten rejieren deed. Dee haud sien Volkj un eene Welt, soo to sajen, jerat von Hungasnoot. Un wie kjikjen doa aun de goode Dinja, waut hee deed, ooda waut hee een Dach wia. Oba daut es interessaunt, woo nich bloos dän Droom, waut Josef haud, oba de Aunjewanheit, waut hee em Läwen haud, dee brochten am, daut hee een Dach kunn sennen. Hab jie mol jedocht, waut daut met Josef wudd jejäft haben, wan hee aundre Aunjewanheiten haud, aus waut hee haud? Kaust die de Froag selfst beauntwuaden, oba daut es interessaunt, doaräwa to denkjen. Een aundra Guy, waut wie haben en de Bibel, daut es Daniel. Daniel, dee haud Daut wia uk soon Jung, wua wie no han kjikjen, wie denkjen soo, wie wudden jleichen to sennen soo aus dee wia. Un ekj well junt een poa Varsch von Daniel vondoag väaläsen, wiels daut es een utjetieekjenda Guy en disen Jebiet, wua dee wia. Un daut sajcht, wan jie läsen, dan woa jie en, daut doa wieren 120 junge Mana, Leidasch en dit Kjennichrikj to siene Tiet, waut doa besondre Leidasch wieren. Nu, wan jie en Daniel Kapitel 6 läsen, dan Daniel 6, Varsch 3 un 4, doa sajcht et, daut es dit, doa sajcht: Wieda worden dree Vewaulta aunjestalt, daut de Volksleida aun an berechten deeden, daut de Kjennich nich soo väl rom Kopp haben sull, brukt. Soo dise Junges, dee deeden, de Kjennich, dee wäld sikj dee, soo daut dee kunnen am halpen, daut de Kjennich nich met soo väl Menschen dealen brukt, un dan wieren dee dän siene Bowaste, waut doa dän halpen deeden. Dee deeden dree mea wälen, doa wia eene gaunze Rieej. Nu deeden noch eemol dree wälen, dan sajcht daut, eena von dee dree Vewaulta wia Daniel. Eena von dee dree wia Daniel. Nu, waut ekj well han jie sellen moakjen, es daut Daniel wia een junga Benjel, waut en de Jefangenschoft wia von Israel wajchjeschlapt, von Juda wajchjeschlapt. Un dee wia nu bie disen grooten Kjennich, soo aus een Sklow, soo to sajen. Un dee bekjeem een von dise groote Junges, waut doa butajeweenlich goot bie dän Kjennich wia. Okay? Un daut wia de Kjennich, de jratsta Kjennich, waut to dee Tiet opp de Welt rejieren deed, by the way. Daut wia een grootet Kjennichrikj. Un dan sajcht et, daut es dit: Nu wees sikj daut boolt rut, daut Daniel besonda fähich, saj mol met mie, besonda fähich. Daut meent capable, dee wia besonda fähich, dan sajcht daut, to de Oabeit, okay? Daut dee besonda fähich to dise Oabeit wia, dan sajcht daut, siene Oabeit wia soo väl bäta aus aul de aundre Vewaulta ooda Volksleida äare, daut de Kjennich am plond, äwa daut gaunze Kjennichrikj to saten. Doa sent 120, nu dan de dree mea wälen, un daut es een special one mank, daut es een sea wichtja mank. Un daut sajcht, daut de Kjennich plond, dän nu äwa aul de aundre äwa to saten, daut gaunze Kjennichrikj, buta dän Kjennich selfst. Un dit es een von soone Jeschichten, wan wie dee nu kjikjen, besonda junge Menschen, dee denkjen väl mol, doa wudd ekj jleichen to sennen. Aules waut dee haud, aules waut dee kunn, dän Endruck waut dee haud, dis Jung haud potential, dee kunn groote, jewaultje Dinja doonen. Oba doa sent jewesse Dinja, waut wie eenjemol nich no kjikjen, ooda waut wie nich seenen doonen, daut dee wia doa nich jebuaren. Dee kjeem doa nich bloos han, because dee haud een Dach een Ziel em Läwen. Dee kjeem doa han, wiels een Ziel, oba dee haud goode Aunjewanheiten, waut doa väl kosten, doa han to brinjen. Un lot mie wiesen, waut ekj doamet meen, because eenjemol dan seenen wie dise groote Mana un wie denkjen, dee sent bloos doa een Dach hanjekomen. Dise Frues, dee sent doa bloos, wua dee sent, because dee sent doa, dee sent jemoakt. Un ekj sie hia, wua ekj sie, wäajen daut haft soo sult. Daut haft nich soo daut sult. Daut sajcht, wan jie doa läsen dan en Daniel 1 Varsch 8, un hia es daut ieeschte Dinkj, waut ekj junt wiesen well von Daniel. Gaunz aum Aunfank en sien Buak, en Daniel 1 Varsch 8 sajcht daut, Daniel haud sikj en sien Hoat, waut sajcht daut? Väajenomen. Daut es wichtich. Dee haud een Ziel jemoakt. Daniel haud sikj en sien Hoat väajenomen, daut hee sikj nich wudd met dän Kjennich sien Äten un Wien veonreinjen. Nu, daut moakt weinich Senn to onse Tiet vondoag, wiels wie läwen em nieen Bunt un nich em oolen Bunt, soo aus Daniel deed. Oba dee haud sikj väajenomen, dee wudd Gott tru sennen, dee wudd eent sennen met Gott, Gott wudd Numma eent sennen en sien Läwen un hee wudd eene Jemeenschoft haben met Gott. Daut haud hee sikj väajenomen, gaunz aum Aunfank, ea hee doa bowen wia, gaunz aum Aunfank, ea doa irjentwaut Grootet met däm passieed. Dee haud sikj väajenomen, soo dee haud een Ziel em Läwen. Oba daut Ziel wia nich jenuach, wan daut sajcht, waut hee met daut Ziel deed, ooda wua hee hanjinkj met daut. Un daut aundre Dinkj, waut ekj well han jie sellen von Daniel weeten, aus de Kjennich haud am jeplont, doa huach han to saten, dan sajcht et doa en Varsch 6, Daniel 6, Varsch 6 sajcht, see säden dan, un dit sent de beese Menschen, waut sikj doa nu een Plon han jemoakt, jäajen Daniel to dreien un Daniel en de Grunt to brinjen, because see sent aufjenstich äwa disen grooten Guy doa. Daut sajcht et dit, dee sajcht, see säden dan, wie woaren nuscht finjen fa waut wie am, daut meent Daniel, vekloagen kjennen, buta en däm, soo aus hee sienen Gott deent. Dise Junges, de beese Junges, waut doa rom sent, dee weeten, daut dee kjennen Daniel met nuscht en de Faul stalen, because dee haft goanich doamet aunjewannt, hieet sikj soo. Dee kjennen am noch nich en de Trap joagen, buta met een Dinkj, soo aus dee Gott deenen deit. Nu gonen dee dän Kjennich beräden, jie weeten dise Jeschicht goot, ekj bruck junt nich vetalen, oba dee beräden dän Kjennich un sajen, woo dee Daniel wellen hinjam Licht fieren un woo dee wellen, wäa de näakjste soo un soo väl Doag woat irjentwaut aundret aunbäden aus dän Kjennich, däm woaren dee dit un dit un dit. Un dit waut ekj well han jie sellen moakjen, well ver ekj doa waut sajen, well ekj to junt junge Menschen sajen. Wan jie goode Aunjewanheiten moaken, een goodet Ziel moaken em Läwen, doa sent Menschen rom junt, dee es daut nich wieet, soo daut to läwen aus jie doonen. Un wan Menschen june Aunjewanheiten seenen un jun Ziel em Läwen seenen, dee woaren äwa junt lachen. Daut es kjeen, dee woaren bloos. Because daut es nich popular, wan du aundasch läfst aus waut aundre Menschen läwen doonen. Daut es nich popular, wan du rutstäakjen deist, ooda du hankjemst, wua du woascht rutstäakjen. Soo dise Menschen, waut nich wellen Endanissen em Läwen moaken, dee woaren äwa die lachen un fun moaken äwa die, wan du daut deist, because dee wellen nich, dan motten dee die raufkjrieen, soo daut du nich woascht hecha komen aus waut dee sellen. Un daut es wichtich, daut wie daut Poat lieren, besonda wan wie goode Aunjewanheiten em Läwen haben, because ekj wudd uk jleichen soo aus aundre Kjinja. Ekj wudd uk jleichen soo aus aundre Menschen. Daut es nich popular, wan soo dit to läwen aus Daniel deed. Nu, waut ekj well han jie sellen moakjen, es dee deeden dit soo to sajen enne Faul nenjoagen. Oba dan sajcht et, un dit es waut ekj well han jie sellen moakjen, Varsch 11. Daniel 6, Varsch 11 sajcht et dit. En Daniel sien Hus wieren bowen Fenstren, no. En Daniel sien Hus wieren bowen Stowen met Fenstren, sajcht daut, dee no Jerusalem kjikjten. Okay, daut wia Daniel sien Hus, dee Fenstren waut no Jerusalem weesen. Un dan sajcht daut, doa jinkj hee emma dreemol dän Dach sikj kjneeen, om Gott auntobäden un to danken. Wan jie irjentwaut en june Bibel noch mol highlighting, dan wudd ekj Moot moaken, jie wudden daut highlighting. Dee sajcht, doa, dee jinkj emma, okay, dreemol dän Dach sikj opp de Kjneeen un twee Dinja doonen. Nu, dit es nich bloos een grootet Dinkj, waut Daniel een Dach deed, because nu wia hee en Trubbel. Dee sajcht, daut deed hee emma. Daut wia een constant ooda eene bestendje Aunjewanheit, waut Daniel sikj fa eene lange Tiet jemoakt haud. Dee jinkj sikj en siene Stow kjneeen un dee deed twee Dinja. Un dee twee Dinja sent butajeweenlich wichtich. Dee sajcht, dee deed aunbäden un dee deed waut? Gott danken, right? Aunbäden meent worshipen. Dee deed aunbäden un Gott danken. Emma, emma dreemol dän Dach. Kjenn jie junt väastalen, waut wudd met eene Persoon passieren, wan dee aule Dach en sien Läwen wudd dise twee Dinja doonen? Daut es krakjt nu, daut Dinja scheen gonen, daut es krakjt nu, daut Dinja domm gonen, daut es krakjt nu, daut Omstend domm sent ooda goot sent, oba dee haft eene Aunjewanheit em Läwen, auntobäden un Gott danken. Stal die väa, waut met dien Läwen wudd passieren, wan daut dien daily habit wia, wan daut dien däachlicha Aunjewanheit wia em Läwen. Stal die väa, woo du wurscht sennen. Stal die väa, waut du wurscht doonen. Stal die väa, woo väl aundasch du wurscht Menschen behaundlen rom die. Un daut passieet soo daut. Nu, dit passieet nich bloos en goode Tieden, wan daut sajcht, du daut näakjste es, daut sajcht, aus hee nu dän kjennichlichen Befäl hieed, daut meent Daniel, nu hieed hee de Norecht, de News, daut de Kjennich haft jesajcht, fa de näakjste soo un soo väl Doag kjenn jie nich mea to Gott bäden. Dan sajcht daut, dan rand hee, dan vestuak hee sikj, nu hieed hee opp met siene Aunjewanheit, right? Daut es nich, waut et sajcht. Daut sajcht, du kjrichst es dit, daut sajcht, aus hee nu dän kjennichlichen Befäl hieed, jinkj hee doawäajen krakjt soo biem opnen Fensta bäden aus emma. Daut endat nich een kjlienet bät. Nuscht. Dee wudd aule Dach gonen, dreemol dän Dach, Gott danken un Gott aunbäden. Dee wudd worshipen, dee wudd dankscheen sajen. De goode Tieden, de schlajchte Tieden, de goode Omstend, daut muak kjeen Unjascheet. Aus hee wudd sien Läwen velieren ooda nich, daut muak kjeen Unjascheet. Nu, doawäajen saj ekj, erfolchrikje Menschen, dee doonen daut bestendich, waut jeweenliche Menschen opp Jeläajenheit doonen. Un hia wia daut eene Jeläajenheit, wua daut nich paussen deed. Dit es wichtich, wan jie aun Habits denkjen ooda aun Aunjewanheiten denkjen. Wan jie Option A un Option B haben, eene es leicht un eene es schwoa. Jie woaren emma met Option B to setten komen. Oba wan jie bloos eene Option haben, bloos eene Option haben, un daut es, ekj well bestendich sennen met dit, dan hast du nich Option B, dan woascht du diene Habits dreien. Un daut es, waut Daniel deed, daut muak kjeen Unjascheet. Nu, ekj well nich bloos to junt von Habits vetalen ooda sajen, woo goot dee sent, woo wichtich dee sent. Mie ankjat, noch praktisch to woaren un junt sajen, woo kjenn wie Aunjewanheiten moaken. Wiels daut Dinkj es, wie doonen väle von de Aunjewanheiten, waut wie doonen, jlikj met Fliet. Ooda Wie doonen dee met Fliet nich, oba wie doonen dee nich met Fliet aunwanen. Dee komen bloos wäajens wie haben ons daut aunjewant. Aunjewanheiten haft aules en ons Vestaunt, haft aules met ons Vestaunt to doonen, woo wie Habits moaken doonen. Un ekj well junt daut gaunz kort wiesen. Wie haben eene Uasoak ooda eene Veuasoakunk, opp Enjelsch nanen wie daut een Trigger. Un dan hab wie een Uteewen ooda een Action, wua wie dan nu daut doonen, waut wie jetriggert sent to doonen. Un dan daut näakjste, waut wie doonen, es wie kjrieen betolt ooda beloont doafäa, fa waut wie doonen. Un dan näakjstet Mol, wan dise Triggers komen, dan doo wie daut wada krakjt soo daut. Un wan du daut een, twee, dree, fief un 10 un 20 Mol jedonen hast, dan woat daut een Habit, waut du nich mea aun denkjst. Dise Veuasoakungen, kjenn wie sajen, de bowaschte doa, dee veuasoaken met aule Sorten veschiedne Dinja, met dien Rikjen, met dien Seenen, met dien Horchen, met waut du aunfoten deist, daut deit triggering toom irjentwaut doonen. Un dan jeist du, dan deist du daut, waut du hieren kaust, ooda du horchst daut, waut du hieescht. Un dan kjrichst du betolt ooda beloont doafäa. Un daut jeit scheen, un dan näakjstet Mol woascht du daut wada doonen. Okay? Daut es krakjt soo aus, hee, saj mol, es woo jie wist, woo dee doonen Fish Training ooda met Dolphins, aul dise Dinja doonen, waut dee doonen, ut däm Wota ruthupsen, aul dee Tricks doonen. De Dolphins sent nich soo grulich sea kluak aus de Scientists eenjemol jleewen. Oba dee haben daut sea fein aunjewant. De Mensch, waut dise Dolphins daut Training ooda dee moaken aul dise Dinja doonen, dee daut waut sajen ooda waut wiesen, un daut es de Trigger, daut es dis Cue, waut dee haft. Dee wiest dee waut un de Dolphin kaun daut seenen ooda hieren. Un dan deit de Dolphin waut, okay, dee deit acting. Un soo schwind aus dee jeact haft, dan jeft dee dän een Fesch, dee kjricht betolt doafäa. Na, näakjstet Mol, wan dee dänselwjen Trigger sitt, dan woat dee daut wada doonen. Daut deit dee nich wäajen dee well daut doonen, dee deit daut wäajen waut dee woat kjrieen. Un soo dit woaren aule Habits em Läwen jeformt. Du kjrichst betolt, lot mie daut simpel moaken. Wan du een Donut opp dien Desch sitst, un du jeist doa verbie un du hast die väajenomen, du woascht nich mea un du woascht nich. Ekj hab meist waut jesajcht. Un du woascht daut bloos nich doonen, du woascht daut bloos nich doonen, du woascht daut bloos nich doonen. Un du jeist doa verbie un du sitst dän Donut, dan best du jetriggert toom dän Donut nämen. Okay? Un dan deist du acting, because du sitst doa un du kaust daut meist rikjen, dan nemst du dän Donut, dan atst du dän opp un dan kjrichst du betolt ooda beloont doafäa. Un daut schmakjt soo schentlich sea scheen, daut näakjste Mol, wan du woascht bie dän Donut verbie gonen, dan woascht du rikjen ooda seenen, du woascht jetriggert woaren, dan woascht du dän wada nämen un du woascht dän äten, wäajen du woascht betolt woaren. Un dan met eemol es daut een Habit un du woascht daut jlikj aun, daut es bloos dien Läwen. Un wan daut ieescht soo un soo väl Doag soo daut deit, dan es daut normal fa die. Un doawäajen sent doa een poa Dinja sea wichtich, wan du niee Habits moaken deist, waut nich sea scheen gonen to moaken, wuarom Menschen nich goode Habits moaken, goode Aunjewanheiten moaken, es wiels dee moaken dee soo sea domm loten. Dis Habit well ekj opphieren, daut jeit mie scheen, un nu well ekj een Habit aunfangen, waut mie domm jeit. Un dan saj wie, oh, nu mott ekj dit doonen, un dan steit dit. Un ekj saj, väl mol gaunz kort, wan du west een Habit aunfangen, om dän endreien moaken, daut es grulich wichtich, daut du lieescht daut. Daut du nich woascht sajen, ekj mott daut doonen, oba daut du woascht emma wada sajen, ekj kaun daut doonen. Because wan du sajchst, ekj mott, dan es daut, du deist die forcen, oba wan du sajchst, ekj kaun daut doonen, dan es daut een Privilege, daut es een Väarajcht. Un dit es eent von de gaunz wichtichste Dinja, wan du woascht niee Habits creating, daut du dee attractive ooda auntrakjent moaken fa die. Du motst nich daut doonen, du kaust. Du motst nich 10 Minuten opp de Treadmill rannen, du hast een Väarajcht, daut du jesunt jenuach best om daut to doonen. Du motst nich dit doonen, du kaust. Un saj junt daut äwa un äwa un äwa, soo daut jie betolt kjrieen fa de goode Dinja, waut jie doonen. Daut es eent von de wichtje Dinja, oba de aundre wichtje Dinj, waut ekj junt well sajen, un dit es sea practical, oba ekj wensch, jie wudden dit horchen, because et sent kjliene Dinja, waut doa sea, sea, sea väl woaren halpen to junt. Un ekj well junt Moot moaken, dit to doonen. Wäajen daut dien Dach soo rant aus dee deit aule Dach, du weetst, waut du emma deist, wan du foadich hast met waut emma. Du hast foadich met een Dinkj un waut es dien näakjstet Dinkj, waut du woascht doonen? Wie doonen Dinja, nodäm daut ekj dit jedonen hab, dan doo ekj dit, nodäm daut ekj dit jedonen hab, dan doo ekj dit, nodäm daut ekj, waut deist du nodäm daut du waut emma? Well mol sajen, daut du best zemorjes oppjestonen. Nodäm, well dit sennen? Wan ekj foadich sie met zemorjes oppstonen, waut deist du? Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden een Papia moaken, wua jie dit dolschriewen, daut jie daut weeten, waut jie doonen. Nodäm daut du foadich hast met zemorjes oppstonen, waut deist du? Du kaust die 100 Dinja doonen. Du kaust dien Phone nämen, du kaust aule Menschen äa Statuses noseenen, du kaust kjikjen, waut de gaunze Welt deit un vejäten von waut du kaust doonen to diene Famielje. Right? Du kaust doa hanschriewen, waut du west. Du kaust hia hanschriewen, daut näakjste, wan ekj foadich sie met zemorjes oppstonen, dan woa ekj mien Phone nämen. Oba daut Dinkj es, wie brucken daut goanich oppschriewen, wiels daut kjemt von selfst. Daut es een Habit fa väle von ons jeworden, right? Waut west du vetuschen fa dän Habit? Waut west du, nodäm daut du oppjestonen best? Un du kaust veleicht sajen, du west Jesus danken. Du kaust veleicht sajen, du west diene Fru, dien Maun, du west dankscheen sennen, du west irjentwaut doonen. Moak dee simpel, oba moak dee gaunz secha. Wan ekj foadich sie met, well wie mol sajen, dien Bad oppmoaken. Wan ekj foadich sie met mien Bad oppmoaken, waut es daut näakjste? Waut deist du emma daut näakjste? Doo met Fliet doa hanschriewen, waut du west doonen, wiels wan du die daut nich woascht väanämen, dan woascht du daut soo doonen aus jistren, ieejistren un dän Dach ver däm. Un du kaust sajen, ekj well, wan ekj foadich sie met mien Bad oppmoaken, dan woa ekj waut. Ekj woa en dän Spieejel gonen, ekj woa to disen Dude sajen, dän sitt noch schmock, dee es nich vesodat un dee stinkjt noch ut dän Mul, oba dän sitt, dee, meist woat dän bäta loten. Näm die irjentwaut väa, waut du woascht doonen, wan du hast een Bad oppjemoakt, wan du hast Täne jeboscht, näm die irjentwaut väa, waut du no däm west doonen. Näm die de kjliene Dinja väa, because wan nich, dan woascht du Habits creating, waut du nich west. Näm die daut väa. Nodäm daut du hast Owentkost jejäten, well es dit sennen. Wan ekj foadich sie met Owentkost äten, waut west du doonen? Du kaust gonen opp een Couch sitten un TV watchen, soo aus du daut emma deist. Ooda du kaust danken fa dree Dinja, waut diene Famielje deit. Du kaust dree goode Dinja sajen to diene Fru, to dien Maun, to diene Kjinja. Näm die sea praktisch väa, waut du west doonen, daut du daut woascht doonen. Hia es een feina fa some von ons. Wan ekj foadich sie met mien Phone nämen, waut west doonen? Because wan du nich woascht waut väanämen, waut du no däm doonen west, dan woascht du fa de näakjste 5 Minuten un 10 Minuten un 2 Stunden Videos watchen. Because doa sent emma dise roode Dinja, hab jie dee mol jeseenen? Waut du uk noch motst seenen, wan jana jeschräwen haft un jana jeschräwen haft. Some Menschen woaren junt nich sea jlikjen. Oba daut es een Don't, wan du nich woascht de gaunze Welt äare Dinja seenen. Du best diene ieejne Mensch, du best diene ieejne Famielje, diene ieejne Oabeit. Näm die väa, wan dien Phone rinjt, woascht du 5 Minuten haben, 1 Minut ooda 3 Stunden. Nu, ekj weet, some von junt grulen junt aul, because jie sellen aules endren von doa, nich? Daut es nich, waut ekj well haben. Oba nämt junt een eefachet, kjlienet Dinkj väa, waut well ekj doonen, wan ekj dit foadich hab? Un wie woaren june Small Group Leaders dise Wäakj dise Papieren jäwen. Un wan dee junt dee nich jäwen, dan doot dee een bät bothern, soo lang bat dee junt dee jeft, dan wudd ekj Moot moaken, nämt junt väa, waut jie wellen doonen, nodäm daut jie dit doonen. Daut jie wellen goode Aunjewanheiten en jun Läwen haben. Un jie kjennen doa 100 veschiedne Dinja hanschriewen. Eent von de Dinja, waut ekj, dit es nich däachlich, oba ekj wudd junt sea Moot moaken, nämt junt uk jratre Dinja, jratre weet ekj nich, aus daut sent, oba aundre Dinja, waut doa dolla wietleftich sent, soo aus, näm die väa, daut du west eemol de Wäakj, eemol de, aule 2 Wäakj, ooda eemol de Moonat fa een Date foaren met dien Partner. Krakjt aus jie 10 ooda 20 ooda 30 Joa befriet sent, oba dan hast du nuscht mea jlikjen. Nämt junt väa, daut jie woaren daut doonen. Nämt junt väa, Dinja to doonen, wiels daut es soo grulich sea wichtich, daut derch onse kjliene Aunjewanheiten, waut wie constantly doonen, waut von de groote Dinja doa een Dach woaren rutkomen. Nu, Tiet kaun ons, woo mott ekj dit sajen? Tiet kaun ons Fient ooda ons Frint sennen en dit. Wiels Tiet es dee, waut soon grooten Unjascheet moakt. Je lenja du daut deist, je domma woat die daut gonen, wan du domme Aunjewanheiten hast, because daut woat een grooten Impact haben toolatst. Je lenja du een goodet Dinkj deist, je bäta woat die daut toolatst gonen, because du hast goode Sot jeseit. Un daut es crazy, woo wie eenjemol jleewen, daut daut moakt nich soon grooten Unjascheet, wan et bloos een kjlienet Dinkj, nich? Paulus sajcht dit to de Galata, Galata 6, Varsch 9 sajcht: "Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen." Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen, wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan daut ieescht Tiet doatoo es. Un daut Wuat es wichtich. Du woascht et nich vondoag kjrieen. Un hia es een grooten Mistake, waut wie eenjemol moaken. Ekj hab mie een kjlienet Dinkj väajenomen. Een kjlienet Dinkj. Un ekj hab daut eemol jedonen, un noch eemol jedonen, noch eemol jedonen. Un daut moakt kjeen Unjascheet. Un dan saj ekj, ekj woa daut fuatsäajlen, wan et moakt kjeen Unjascheet. Un some von junt sent doa jewast. Jie haben junt väajenomen, jie wellen dolla exercisen, jie haben daut fa 3 Doag jedonen un haft nuscht utjemoakt aun de Wäajschol. Right? Some von ons, wie haben ons väajenomen, daut wie wellen jesunda äten. Nu haben wie daut fa eene gaunze Wäakj jedonen un de Wäajschol moakt kjeen Unjascheet. Some von junt, jie haben junt väajenomen, jie wellen nich aulawäajen emma june kjliene bessekjes Jelt vebruken, wan daut rieekjt opp een Moonat meist nich too, un jie hoolen bie aule Oxen stell. Soo, nu hast du fa eene gaunze Wäakj aul nich bie aule Oxen stell jehoolen. Daut es een kjlienet Dinkj, waut du jedonen hast. Un nu een Moonat sajchst du, daut helt nuscht aun, mien Scheck rieekjt dan noch nich too. Hia es de Trubbel. Wie doonen, woo haud daut jesajcht? Wie nämen daut too, we underestimate. Wie doonen, wie seenen daut goanich soo wichtich, daut de kjliene Dinja opp em Enj woaren soon grooten Unjascheet moaken. De kjliene Dinja en eene lange Tiet moaken eenen grooten Unjascheet. 3 Doag, 3 Wäakj eenjemol, daut moakt weinich ut, oba 10 Joa, daut moakt eenen jewaultich grooten Unjascheet. Nich bloos wäajen de kjliene Dinja, waut du jedonen hast, oba de kjliene Dinja, dee woaren die lieren met veleicht aundre, jratre, bätre Aunjewanheiten em Läwen moaken, wan daut von Vestaunt schauft. Oba fang aun met de kjliene Dinja un daut niemols vejäten, de groote Dinja, waut Gott woat doonen, derch kjliene, kjliene Aunjewanheiten. Kjlien, oba sea, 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 sea wichtich. Un dan wudd ekj junt Moot moaken, wan jie nich aules vondoag doonen, jie wellen nich 100 Dinja vondoag endren. Daut es too schwoa. Un ekj wudd junt Moot moaken, doot nich proowen soon grootet Dinkj vondoag bloos to doonen. Moak junt kjliene Aunjewanheiten. 'Cause wan du die woascht aunfangen, 10 Kapitel dän Dach to läsen, dan woascht du meist boolt quitten. Du woascht. Nämt junt väa, veleicht een Varsch ooda twee ooda 10 Varsch to läsen ooda een Tekst to läsen jieda Dach, wan du hast väajenomen, du woascht de Bibel läsen. Nämt junt kjliene Dinja väa, oba moakt secha, daut jie dee woaren bestendich doonen, constantly doonen. Un daut woat een jewaultjen, jewaultjen Unjascheet moaken. Un ekj weet, some von junt, jie jleewen veleicht nich, woo wichtich daut es, because jie haben veleicht noch kjeenmol waut derchjefieet. Jie jäwen emma ver de Tiet opp, oba daut es soo wichtich, wan jie Tiet jäwen, because nuscht en dit Läwen, ekj säd, veleicht mol kjeen Farma jeit zemorjes seien, un dän näakjsten Dach es dee doa, dan plieecht dee aules unja, wan daut kjemt nich väa. Wie sent nich soo domols doa. Un daut mott wie Tiet jäwen. Nu, ekj hab eene Froag fa die. Wan du denkjst aun diene Tookunft, wan du denkjst, waut du woascht een Dach bekomen ooda waut du woascht doonen em Läwen, best du okay, best du fein met diene Aunjewanheiten, waut du vondoag hast? Un doa wudd ekj die wellich loten äwadenkjen. Wan du denkjst aun daut groote Dinkj un dän grooten Enfluss, waut du woascht een Dach moaken, wua emma, daut, waut du woascht haben, waut du woascht doonen, waut dien befriedet Läwen saul sennen, best du okay met de kjliene Aunjewanheiten, waut du vondoag em Läwen hast? Un wan du nich best, dan well ekj die bloos gaunz eefach froagen, wuarom wurscht nich aunfangen? Fang nich met daut jratste Dinkj aun, fang nich aun met de Welt aum Äwakopp to stelpen, fang aun met een kjlienet Dinkj un dan bliew bestendich doaraun. Dan kaust meist boolt noch een kjlienet Dinkj, dan meist boolt noch een kjlienet Dinkj. Daut es interessaunt, woo väle von de Aunjewanheiten, daut diat lang, bat wie daut een Habit, eene Aunjewanheit haben jemoakt. Dan kaust du veleicht aule 6 Moonat een freschet nämen. Veleicht aule Joa. Hast mol jedocht, nu 20 Joa, woo dien Läwen wudd luten, wan du opp weinichste jieda Joa wurscht eene kjliene, feine Aunjewanheit moaken? Denkj mol aun. Annie un ekj hauden some Aunjewanheiten, waut wie muaken lang, lang trigj. Ea wie Kjinja hauden, un uk aul ea wie ons befriet hauden, muak wie some von de kjliene Feine, waut wie hauden. Un wie doonen daut vondoag dän Dach. Wie haben ons väajenomen, wie woaren kjeenmol een Dach schlopen gonen, onen ons froagen, waut wie hauden kunt endren vondoag. Because wie haben ons väajenomen, wie woaren nich Toflen doa loten enne Waunt tweschen ons buen. Un wie doonen daut aule Dach, bat vondoag dän Dach. Un dan lota, dan neem wie ons väa, wie wudden doa nich bloos de domme Dinja sajen, waut wie jedonen hauden, toom Trubbel ut de Marriage to driewen, wie wudden noch feine Dinja sajen. Un dan doo wie dit too, un dan froag wie ons aule Dach soo owes. Un dan, wan ieescht een Joa verbie es ooda twee, dan doo wie ons noch een väanämen. Un daut es funny, woo nu 20 Joa some von de baste Dinja, un ekj meen daut soo, wan ekj saj, some von de gaunz baste Dinja, dee komen doarut von de kjliene, kjliene, waut nu eene aschelje Aunjewanheiten sent, oba dee schaufen. Ekj weet nich, waut du woascht die väanämen. Wie haben ons een Väanämen en onse Famielje jemoakt met onse Kjinja, daut soo lang aus wie aul em Hus sent, ooda wäa emma em Hus es, wie woaren nich met Fliet nich aum Desch äten. Wie woaren nich eena doa, eena doa, eena doa äten. Wan jie daut soo wellen, suit yourself, oba wie wellen nich, because wie haben ons väajenomen, wie wellen daut moaken schaufen. Wie haben ons väajenomen, wie woaren emma soo lang aus wie doa sent, toop sent, aus eene Famielje, wie woaren emma, ea wie zemorjes schaufen foaren, wan wie daut kjennen paussen moaken, daut wie aule toop sent, dan woa wie eene Hug-Tiet haben. Wie woaren ons aule hugging, Un daut es crazy, nu een Deel Joaren, woo doa een von de baste Dinja passieren, because wan wie ons met doll jewast sent ons morjes, un de Miezen motten flieen, dan met eemol dan komen wie aula toop un jäwen ons een Hug, because ea wie wajchfoaren, dan doo wie daut. Un doa doo wie bäden, doa doo wie vetalen, doa doo wie Jokes vetalen, doa kjittel wie ons un doa wrestle wie un dan met eemol fangt aun scheen to gonen. Un Dinja woaren jebut, daut sent kjliene, aschelje Dinja. Ekj weet nich, waut du deist. Some von junt doonen daunzen, nä? Ekj well nich Nomes nanen, oba jie doonen Dinja. Daut es wichtich, daut jie lieren, daut de kjliene Dinja, dee woaren dän jratsten Unjascheet moaken, wan jie dee nich woaren biejäwen. Kjliene, goode Aunjewanheiten, dee woaren nich bloos jun Läwen, dee woaren jun Marriage, dee woaren june Famielje, dee woaren de Kjoakj endren. Nu, ekj hab eene Froag fa ons aula. Wan some von dise Characters en de Bibel kunnen een Jewenj moaken, eene Jeschicht, met kjliene Aunjewanheiten, waut dee sikj hauden väajenomen to doonen. Soo aus Jesus toom Biespel, ooda Josef ooda Daniel, daut dee kunnen een gaunzet Kingdom ooda een Kjennichrikj foadich moaken ooda bewoaren. Hast du die mol väajestalt, waut wie wudden doonen kjennen met goode Aunjewanheiten, waut wie ons väajenomen? Wie haben ons väajenomen, Gott to leewen, de Kjoakj to deenen, de Welt beeinflussen. Daut es een Ziel. Halpt sea weinich een Ziel haben, wan wie nich Aunjewanheiten haben, doa han. Aus Jesus em Himmel fua, dan säd hee soo dit. Dee fua em Himmel, dee wull dän Heiljen Jeist schekjen, dan säd hee: "Jie woaren jratre Dinja doonen aus waut ekj jedonen hab", säd Jesus. Stalt junt väa, waut wie wudden fähich sennen to doonen, woo wie wudden rutstäakjen aus eene Kjoakj, wan wie nich bloos wudden ons waut väanämen, oba wie wudden Dach bie Dach dise kjliene Dinja bloos doonen. Dee attractive moaken, dee auntrakjent moaken. Wie haben eene Jeläajenheit, dee to doonen, daut jeit scheen, dee to doonen. Wie doonen daut nich, wäajen wie motten, wie doonen daut, wäajen wie celebrieren doonen, waut Gott en ons Läwen jedonen haft. Stalt junt väa, waut wie wudden doonen. Un wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen, daut du aun daut eene Dinkj denkjen deist. Ekj weet nich, waut fa eene Aunjewanheit du die west em Läwen vondoag moaken. Oba veleicht west du bloos sea eefach soo aus Daniel deed. Daut du woascht aunfangen auntobäden, aus et scheen ooda domm jeit. Veleicht west du aunfangen, Gott to danken, aus et scheen ooda domm jeit. Veleicht west du aunfangen, Menschen Dankscheen to sajen, aus die daut sea jankat ooda nich. Ekj weet nich, waut du west. Oba wäarent jie oppstonen, ekj wudd jleichen, fa junt to bäden un met ons toop to bäden. Ekj dank die, Jesus, fa dise Jeläajenheit hia vondoag zemorjes. Ekj dank die, daut du nich bloos wiet auf best un du best nich bloos een Gott, waut du lang trigj mol jewast best un du hast oole Jeschichten to vetalen derch dien Wuat. Ekj dank die fa dien Wuat, daut et jieda Dach nie es un daut wie kjennen Dinja seenen, waut du vondoag een Unjascheet moaken fa ons. Un wie danken die, daut et nich bloos vondoag een Unjascheet moakt, wie danken die, daut et morjen woat un äwamorjen un fa de näakjste Joaren. Wie weeten, daut et rieekjt bat en Eewichkjeit. Wie sent soo sea, sea dankboa fa dien läwendjet Wuat. Wie sent dankboa, daut du best daut Wuat. Du best, waut Gott ons to sajen haft. Un wie wellen no die kjikjen, wie wellen die nofoljen, en diene Footstaupen, en diene Lieren, un die bäta kjanen lieren. Un wie danken die fa de Aunjewanheiten, waut wie woaren moaken. Nich, daut du ons woascht aula jleichen, oba wiels du ons soo sea jleichst. Un ekj dank die, ekj dank die fa Läwens Kjoakj, ekj dank die fa jieda eena, waut doa horchen deit. Un besondren Säajen, waut bloos du vesteist to jäwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.